Enti kita bukai ka ngetu iya nya four wheel drive ok. So enggi bala bukai ka ka enggau ulih madah ngagai Benny ok awak ka laban iya ti enggau bala youth kitai ti mantu iya menghias semua utai nya ya ok enggau api enggau nama utai ke nya ok. So meransang semua bala members lalu madah ngagai members ti bukai sama sampal kia lalu begulai enggau kitai bisi 13 gerija bukai ok engka nyengkaum kitai nyengka bisi 14 so datai tumu lalu awak ke kitai baka demalam demalam ba hiya ba baruh din wah mayuh orang datai ya chukup badas endar lalu bara bala kitai batu tujuh ditu awak ke bala kitai bela sampal padah ngagai bala bukai church bukai raban bukai ok uhh iya ti bedau nemu Tuhan mega ulih enggau ok so ngambika sida iya meda lalu ngasaika pengasih Tuhan. Tuhan merekat. Okay, terima kasih pastor ka info nya. Next. Okay, tu program Christmas kitai iya nya 24 hari bulan 12 iya nya hari Minggu maya kitai servis. Nyadi endur ba gereja kitai lah. Nyadi tu uhh baka pemakai hari nya udah dipadah ke bala ngagai bala ketuai iya nya pemakai bebas lalu semua kitai dipinta mai pemakai Ni ke ka kitai lalu mai kuih lah ngambi ke kitai sama berami maya nya ila. Nyadi tentang nama nya gift nya exchange gift nama nya betukar hadiah. Nyadi bala dipinta meri hadiah sebedau 24 nya nya minggu ke minggu ke sebedau minggu nya meri ngagai komiti. Sama ada meri ngagai Benny, Pastor Andy ataupun Christina Tan ataupun aku empu. Nyadi minta kerjasama ari kita meri nama nya gift nya sebedau 24 ngambi ke nyamai agi kami ulih ngatur nya enggau lanchar agi. Next. Iya nya gempuru sampi atau gempuru sampi hari tiga nyadi semua bala di peransang datai lah maya hari tiga nya. Nyadi awak ka semua bala datai lalu besampi ngari ke gerija kitai lalu ngari ka nama nya nyerah ka pengidup kitai ngagai Tuhan lah. Aku minta ampun aku empu pun enda kala datai laban sibuk sorry. Okay next. Bisi agi? Nadai? Okay terima kasih ngagai bara uhh bala kitai din. Nyadi sebedau nya kitai nyerah ka nama tu pengawa kitai ti deka nama tu sembiang hari minggu tu ngagai Tuhan ah. Aku ngiring kitai dalam sampi ah. Okey aram kitai sama bediri. Okey terima kasih Tuhan ka pemanah nuan ti udah beri nuan baka sehari tu Tuhan. Kami ulih datai ngagai gerija deka nyembah deka mesaika nama nuan. Tuhan, kami meri terima kasih laban pengasih Nuan ti besai ngagai tiap iku kami, Tuhan. Nuan enda meda pengering kami, Nuan enda meda pengelemi kami, tang Nuan meda ati kami ti deka nyembah, deka muliaka nama Nuan, Tuhan. Tuhan, kami beterima kasih laban Nuan nang manah. Nuan tetap nyaga, ngiring kami dalam semua pengawa kami, Tuhan. Tuhan, kami beterima kasih. Laban Nuan nang selalu enggau kami kini-kini kami Nuan nang enggau kami. Laban Nuan madah Tuhan siku dua iku kami gempuru dalam nama Nuan, Nuan bisi dia Tuhan. Nya klaim kami dalam nama Nuan Tuhan. Tuhan kami nyerah ke pastor ti mai jaku ajar agi Tuhan. Lak ke jaku ajar nya negu tiap iku kami Tuhan. Lak ke kami nemu Tuhan laban Nuan nang rindu ke kami. Nuan nang kasih ke kami. Lak ke jaku nya negu kami Tuan. Lak ke kami nemu Tuhan meh ti semua iya. Tuhan ti nadai banding dalam pengidup kami. Tuhan kami nyerah ke bala sida ti mai puji sembah Tuhan ngagai diri Nuan. Lak ke sida Tuhan diurapi enggau Roh Kudus Nuan Tuhan. Lak ke semua utai ti Kena kami muji, kena kami mulia ke nama Nuan, Tuhan, laban Nuan nang manah dalam setiap pengidup kami. Kami ngelempai manggai ke sampi kami tu ngagai Nuan siku aja, Tuhan, laban kami pechaya dalam nama Nuan pemenang bisi, pengerai bisi, pengadang bisi. Nya meh utai ti kedeka kami, Tuhan, dalam pengidup kami. Kami meri terima kasih baru, Tuhan, dalam anak Nuan Jesus kami udah besampi. Amen. Amen. Haleluya. Shalom, selamat pagi semua. Haleluya. Tu uh, bulan 12 ti keterubah minggu tu. Amen. Jadi kita nemu ti kita dah datai ke bulan 12 tanda ya Christmas dekat semak. Lalu hari pengada Tuhan Jesus nyau semak. Amen. Aram kitai sama ngangkat ke nyawa kitai. Kitai begabung, kitai besatu, kitai sigi suara muji nyembah Tuhan. Amen. Haleluya. Haleluya. Mari kita semua madah. Semua. Satu kemih hati kami tidak muji Tuhan. Satu kemih hati kami tidak nyembah Tuhan. Satu kemih Satu kemih hati kami tidak muji Tuhan. Yes Lord. Satu kemih hati kami tidak Come on, so Hosanna. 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 Kami rindu, kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan. Hosanna. Hosanna. Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan. Sekarang kita pada satu kemih. Satu kemih. Hati kami tidak muji Satu kemih. Satu kemih. Hati kami tidak nyembah Satu kemih Tuhan. Satu kemih. Hati kami tidak muji Tuhan. Satu kemih. Ada sebisi kita ngangkat ke nyawa kita. Hosanna, Hosanna. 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 Kami rindu. Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan. Hosanna, Hosanna. Hosanna. Kami rindu kan nyembah. Sekarang kita pada Hosanna, Hosanna. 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 Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan. Hosanna. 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 Kami rindu. Kami rindu kan nyembah Tuhan Sekali lagi sebisi kita pada satu kemih. Come on. Satu kemih hati kami tidak muji Tuhan. Amin. Satu kemih hati kami tidak nyembah Tuhan. Satu kemih kami Tuhan. Satu kemih hati kami tidak muji Tuhan. Yeah. Satu kemih hati kami. Hosanna, Hosanna. Hosanna. Kami rindu. Hosanna. Hosanna. Kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan. Kami rindu, kami rindu kan nyembah Tuhan Tuhan. Kami rindu, kami rindu kan nyembah. Mari kita semua pada. Yeah. Semua. Kami rindu kan semua. Glory. Mulia ke Tuhan. Mulia ke Tuhan. Semua. Glory. Come on CBC, come on. Come on. Mulia ke Here we go. Come on. Gloria, mulia, glory, glory, gloria, mulia. Come on, aku dengan nyawa sebiatu. Come on. Muliakan Tuhan. Gloria, mulia. Ada sebiatu menggak, come on. Glory, glory. Glory. Are you guys ready? Mulia Glory, glory Glory Mulia Mulia ke Glory, glory Glory Yes, Lord Mulia Glory, glory. Oh, oh, oh. Mulia ke Tuhan. Mulia ke Tuhan. Glory, glory. Mulia ke Glory. Gloria, mulia ke Tuhan. Kita beri puji bahasa ke Tuhan. Glory, glory ke Tuhan kita. Yes, Lord, yes, Lord. Nuan patut dipuji. Nuan patut dimuliakan Tuhan. Laban Nuan Tuhan ti besai. Pengerindu Nuan cukup besai ngagai kami Tuhan. Nuan sanggup datai ke dunia Tuhan. Ketegal dekat nyelamat ke setiap ikut kami Tuhan. Sungguh mulia Tuhan. Besai meh Nuan Tuhan ti patut dipuji Negeri Allah Ta'ala ti mulia Lantang semua dunia Kita semua pada besai. Besai meh Nuan Tuhan diberi pemenang Nulung kami ngelaban penusah Kami nyembah Nuan Kita angkat ke nama Tuhan. Tuhan kami ngangkat ke nama Tuhan. Kami beri terima kasih ke pemanah bagi hidup kami. Kami semina bepanggai ba pengerindu Tuhan. Nuan aja meh Tuhan Ba semua dunia Kau Segala. Besai meh Besai meh Nuan Tuhan Ti patut dipuji Negeri Allah Ta'ala ti mulia Lantang Lantang semua dunia. Besai meh Nuan Tuhan Besai meh Nuan Tuhan Diberi pemenang Amin. Nulung kami ngelaban penusah Kami nyembah Kami nyembah Tuhan. Aram CBC kita angkat ke nyawa kita Kita angkat ke nama Tuhan Tuhan kami ngangkat ke nama Tuhan. Kami beri terima nyawa kitai. Tinggikan nama Tuhan. Yes Lord. Jesus, Jesus. Yes. Tuhan kami ngangkat ke nama Tuhan. Kami Beri terima kasih ke pemanah Tuhan bab hidup kami. Kami semina bepanggai ba rindu Tuhan. Nuan aja, Nuan aja itu. Come on CBC, angkat ke nama Tuhan. Yes Lord, Tuhan kami ngangkat ke Tuhan. Tuhan kami ngangkat ke Nama Tuhan. Jesus Kristus. Kami beri terima Terima kasih ke pemanah bab hidup kami. Kami semina bepanggai ba Nuan aja, Nuan aja me Tuhan. Ah, kita sama ngangkat ke nama Tuhan. Tinggikan Tuhan. Yes Lord. Ah, kita tinggikan nama Tuhan. Tinggikan Tuhan Tuhan lebih hari lagi. Pemesai Nuan Tuhan, pemesai Nuan Tuhan lebih lebih hari dunia. Tinggikan nama Tuhan. Lebih, lebih lagi mulia Nuan, mulia Nuan Tuhan. Yesus lebih hari. Tinggikan nama Tuhan, angkat ke nyawa kita, tinggikan nama Tuhan. Tinggikan Nuan Tuhan lebih, lebih hari lagi. Pemesai Nuan Tuhan, pemesai Nuan Tuhan lebih hari dunia, lebih hari dunia. Tinggikan Nuan Tuhan lebih hari lagi. Bagi nama mulia Tuhan. Mulia Nuan Tuhan lebih hari dunia. Rasa bisi kita ngangkat ke nyawa kita. Tinggikan nama Tuhan. Tinggikan Tuhan lebih hari lagi. Pemesai Nuan Tuhan. Pemesai Nuan Tuhan Lebih hari dunia. Tinggikan. Yes Lord. Tuhan Kami tinggikan nama Nuan Tuhan. Laban Nuan patut disembah. Nuan patut disembah. Pengasih Nuan cukup besar Tuhan. Mulia Tuhan. Yes Lord. Lebih, lebih, lebih hari. Tinggikan nama Tuhan. Dunia. Tinggikan. Tuhan lebih hari lagi. Pemesai Tuhan Tuhan. Mulia nuan. Mulia nuan Tuhan. Mulia nuan. Mulia nuan Tuhan. Lebih. Ah, sebisi kita ngangkat ke hati kita. Kita ngangkat ke nyawa kita. Sembah me Tuhan. Lebih ari dunia, lebih ari dunia, kami nyembah Tuhan Tuhan. We worship Tuhan Tuhan, Tuhan Raja, dipatut dipuji, tinggi kerajaan, tinggi kerajaan, Tuhan patut dipuji. Yes Lord, yes Lord, kami nyembah Tuhan Tuhan, kami tinggi Tuhan, Tuhan patut disembah, Tuhan patut ditinggikan. Yes Lord, kami tinggikan nama, kami tinggikan nama. Jesus, Jesus, oh, we worship you. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, yes. Kami puji nama Kami tinggikan Tuhan. Kau segalanya. Yes, Jesus. Bapa, tiada bandingan Yesus. Kau segalanya. Jesus. Terima kasih Tuhan. Tuhan yang patut dipuji. Tuhan yang patut ditinggikan. Tuhan. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Nuan bisi enggau kami ditu Tuhan. Nuan bisi enggau kami ditu. Holy Spirit, Roh Kudus Nuan bisi enggau kami ditu. Roh Kudus Nuan bisi enggau kami nyembah Tuhan. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Terima kasih Tuhan. Kami ngelalu ke penatai Raja segala raja Pengantin mempelai lelaki Tama ngagai Oh Tuhan banquet Perjamuan pernikahan anak domba Haleluya Jesus Haleluya Kami ngelalu ke penatai Nuan sebagai raja. Nuan sebagai pengantin. Nuan sebagai oh di dalam pernikahan anak Toma. Nya alai kami ngemesai ke nama Nuan. Nya alai kami ngenigi ke nama Nuan. Oh Tuhan, awakka genap iku kami ditu ngena gari ti udah diletakka oh dalam pernikahan anak domba. Haleluya. Jesus. Haleluya. Datai. Datai menuan sebagai raja. Datai menuan sebagai oh Tuhan anak domba. Datai menuan sebagai pengantin. Oh lelaki. Oh yes Lord. Jesus. Hallelujah. Oh rabalalaluya. Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Oh, Hallelujah. Rabalalaluya. Oh, hallelujah. Rabalalaluya. Oh. Bagi kita kita merayakan pernikahan anak domba. Haleluya. Yes, haleluya. Oh, masa tidak kita, waktu tidak kita. Oh, pernikahan anak domba penuh dengan pesta, penuh dengan kemuliaan, penuh dengan urapan, penuh dengan kemenangan. Sukacita yang besar. Haleluya. Tuhan pernikahan anak domba. Yes, haleluya. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord. Takkan jadi satu. Hallelujah. Kita akan jadi satu. Hallelujah. Kita akan jadi satu. Hallelujah. Sekarang kita nyembah ya. Kita menjadi satu. Kita akan Yes, jadi Lord. satu. Amin. Jadi satu. Jesus. Jadi satu. Hallelujah. Yes, hallelujah. Yes. Amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Oh. Hallelujah. Rabakashika. Eh, Rabakasya. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, yes. Amen, Jesus. Tiap ikut kita di dalam ruang tu, dikangau ke ngagai pernikahan anak domba. Pesta ti besar. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Oh, yes. Yes, Lord. Rabakashu. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pagi tu Tuhan menjaga. Tiap ikut kita itu bisi itu pagi tu. Nerima surat undangan. Tama ngagai pernikahan anak domba. Lalu ya kak ke kita berlagu. Lalu ya kak ke kita bertanda. Lalu ya kak ke kita manyung nyambut penataya. Hallelujah. Yes, hallelujah. Hallelujah. Harap kita manjung, harap kita berlagu, harap kita bertanda, harap kita besar kaya. Lepas dia dekat tambah. Ngagai pernikahan Dewan Pernikahan Anak Domba. Yes Lord. Jesus. Kau yang layak. Hallelujah. Yes Lord. Kami ngangkat ke hati kami. Kami ngangkat ke nyawa kami. Kami ngangkat ke penghidup kami. Semina ngagai Tuhan Tuhan. Yes Lord. Oh, Kau Raja, Kau Raja. Yes Lord. Ah, kita ngangkat ke nyawa kita. Kita nyembah Tuhan pagi itu. Yes, hallelujah. Yes, Lord. Dengan segenap hati kami Tuhan. Dengan segenap penghidup kami Yesus. Kami tinggikan nama Tuhan Tuhan. Yes, Lord. Jesus, Jesus. Kau layak ditinggikan. Engkau layak ditinggikan. Hallelujah. Yes, Lord. Kami rindu Engkau. Yeah, hallelujah. Kami rindu Yes, Engkau. Oh, kita angkat ke nyawa kita. Amen. Kami rindu Yes, hallelujah. Engkau. Kami rindu Engkau. Kami rindu Engkau. Kami rindu Engkau. Kami rindu. Kami rindu Kami rindu Engkau. Kami rindu Engkau. Yes Lord. Kami rindu Engkau. Kami rindu Yesus Kami rindu Engkau Tuhan Yesus Yesus Kami rindu Engkau Tuhan Hallelujah, Rabasi. Hallelujah. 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 Amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Jesus. Amen. Yes. Hallelujah. Terima kasih Tuhan. Dinga menyadi pagi itu. Aku ngulangnya baru. Genap itai siku, genap ikut kita ke dalam ruang tu. Pagi itu. Nerima surat undangan tamak ngagai pernikahan anak domba. Majlis pernikahan yang gilang gemilang. Yo, ya penuh dengan pesta. Penuh dengan kemuliaan. Lalu iya dekaka kitai ngerasukka gari ti pemadu panas pagi tu. Jampat sediaka gari nuan rasukka gari ti pemadu panas tama ngagai pernikahan anak domba. Tinggalka semua gari ti lama lalu rasukka gari ti baru yang selayaknya nuan datai ngagai perkawinan anak domba nya. Yes, hallelujah. Jesus. Hallelujah. Sediaka tama ngagai dewan ti besai, banquet ti besai ti penuh enggau kemuliaan iya. Lalu sambut meh raja, sambut meh mempelai lelaki nya, sambut meh iya. Iya selaban nuan meh mempelai indu ti lama udah nganti iya. Diatu iya datai. Haleluya. Jesus. Amen. Haleluya. Jesus. Hallelujah. Jesus. Aram kita muka semua gari ti lama. Lalu ngerasuk ke gari ti baru. Oh yes. Ngasuk ti ngepan ti baru. Ngasuk ke oh Tuhan gari ti baru ya manas. Jesus. Lama dia kedatainya. Raja segala raja. Amin. Hallelujah. Yes, hallelujah. Ooh, hallelujah. Amen. Jesus. Hallelujah. Aram kita nyembah ya. Kesukaan bagi Yesus Kristus datang. Surga bumi Dan isinya, nyanyi sekalian alam, nyanyi sekalian alam, nyanyi sekarang. Kesukaan. Kesukaan bagi dunia. Tuhan sudah datang. Beri hatimu kepadanya. Nyanyi sekalian alam. Come on. Nyanyi sekalian alam. Here we go. Nyanyi, nyanyi sekalian alam. Mari kita bersuka bagi Tuhan. Yeah. Bagi dunia Kristus jadi Raja. Ya jadi Raja Surga bumi dan dan isinya. isinya. Nyanyi puji dia, nyanyi puji dia. Nyanyilah. Nyanyi, nyanyi puji Yes, Lord. dia. Kesukaan. Bagi dunia. Tuhan. Tuhan sudah datang. Berikan hatimu. Berikan hatimu kepadanya. Nyanyi sekalian alam. Kami puji Tuhan Jesus. Nyanyilah. Nyanyi sekalian Kesukaan. alam. Come on CBC. Kesukaan bagi Kristus jadi Raja. Kristus jadi Raja. Amen. Surga bumi Surga bumi dan isinya. dan Yes, Lord. isinya. Come on CBC. Nyanyi puji dia, nyanyi puji dia, Jadilah nyanyi puji dia. Kita pada kesukaan bagi Kesukaan bagi Tuhan Tuhan sudah datang. Harap sebisi kita beri hati kita. Beri hatimu kepadanya. Nyanyi sekian Come on. Janji sekian alam Nyanyi, nyanyi sekian Mari kita madah nyanyi sekian alam Nyanyi sekian alam Nyanyi sekian Nyanyilah Nyanyi sekian Sekali kita madah nyanyi sekian alam Nyanyi sekian Come on, semua sini Hey Nyanyi sekian Nyanyilah Nyanyi sekian alam Nyanyi sekian Yeah. Nyanyi sekian alam Nyanyi Nyanyi sekian alam Beri kemuliaan bagi Tuhan Yesus jadi Raja Yesus sudah datang Nyanyi bagi Tuhan Glory, glory Glory, glory bagi Raja Glory, glory Tuhan sudah datang Raja sudah datang Haleluya. Terima kasih Tuhan. Amin. Laka semua dunia belagu muji Nuan. Ngemesai ke Nuan. Betanda ngagai Nuan siko. Manjung ngagai Nuan. Laban meh Nuan meh raja ti deka datai. Lalu Nuan nyau semak lalu Nuan udah datai. Jesus terima kasih. Terima kasih Tuhan. Semua basa, semua mulia ngik Nuan siko aja. Haleluya. Haleluya. Dalam nama Jesus kita udah bersampi semua nyebut. Amen. Tempat jadi kemesai ngagai Tuhan. Haleluya. Lalu pagi tu kita bisi perjamuan kudus. Lalu ngatuk ku ngangau ka pas senior pastor kita. Wow. Pagi tu kita ngasai ke hadirat Tuhan. Lalu nya mega ngubah semua preaching aku pagi tu. Okay, tang uh, sebedaunya kita maca leka jaku bab bup Rom dalam jamuan kudus tu. Okay, uh, saya ke tu message ti diberi Tuhan ngagai kita nang amat yang nganyau ke semua kita. Ngagai gawai tikah ti pemadu besai. Tang sebedaunya aku mai kita maca bak Rom 13 ayat 14 nyebut. Bak Rom 13 ayat ke-14 dalam jamuan kudus tu kita ingat ke genteran leka jaku tu ti nyebut tang rasuak. Tang rasuak ke Tuhan Jesus Kristus lalu anang berunding. Anang berunding ke jalai ngemuas ke pengingin diri. Ngemuas ke pengingin dosa atau ke tubuh diri. Rasuak ke Jesus. Nama reti leka jakuknya indah dalam jamuan kudus kita. Lebuh leka jakuk Tuhan ngingat ke kita rasuak ke Jesus. Ertinya kita nyikap ke diri empu. Ngering ke diri empu, ngelala Jesus enggau lebih agi dalam ati, dalam runding, dalam semengat kitai. Anang ngasuh pengidup kitai bechampur laduk enggau utai ti ba dunya tu. Reti leka jaku ngerasukka Jesus mega iya nya keep yourself holy. Awakka tubuh kitai, ati kitai mengkang kudus. Reti leka jaku rasukka Jesus mega, kitai mengkang fokus tauka merening ngagai penemu pengawa iya ba kayu regang. Penemu pengawa iya dalam jamuan kudus kitai ngingatka penemu pengawa iya. Iya ti udah ngalahka Semua kuasa dosa, semua kuasa pemetang, semua kuasa sumpah, semua kuasa penyakit lalu munsuh ti penudi iya enal dialahka Jesus, iya nya pemati. Iya nya pemati. Dalam jamuan kudus, Kitai ngingatka penemu pengawa iya nya. Nya alai leka jaku Tuhan ngingatka kitai pagi tu. Rasuk. Rasuk ke Jesus. Nyadika baju kitai. Nyadika pengidup kitai. Nyadika pun pun pengidup kitai. Leka jaku Tuhan madah Tu iya nya roti ti ngelambangka tubuh Kristus. Tubuh Kristus ti udah diperambunka iya lalu lebuh kitai ngambi jamuan kudus tu, kitai mega ngambi atauka bekunsika pengidup iya ti udah disemayaka iya ngagai kitai. Lalu udah nya iya nyebut, Tu ai anggul ti nyadika sempekat baru kena nanggam nanggam sempekat baru iya nya ngena darah iya ti udah ditumpahka iya, ti udah dicurahka iya. Kena nuchi meresi pengidup kitai. Lalu lebuh kitai ngambi jamuan kudus jaku Tuhan madah, kitai ngabas diri empu, kitai meresa diri empu, lalu awakka runding ati roh kitai mengkang tuchi beresi. Sapa ti ulih ngambi jamuan kudus? Enda milih hari ni penatai kitai asal kitai udah nerima udah nerima Jesus nyadika Tuhan Enggau Tuhan pengidup kitai, kitai ulih ngambi jamuan kudus. Laban jamuan kudus iya nya kena ngingatka penemu pengawa Tuhan ti udah mati ketegal pengidup kitai. Aku ngulang jaku ku tadi, lebuh maya kitai ngambi iya, ngambi jamuan kudus tu, ambi iya enggau basa laban kitai nyambut nyambut pengidup iya ti udah disedia ulih Tuhan Jesus ngagai tiap iku kitai. Tuhan Jesus terima kasih ke pemanah nuan. Terima kasih ke pengasih nuan. Dalam jamuan kudus tu Tuhan kami ngingat, kami ngingat ke penembu pengawa nuan. Naka mah pemesai pengasih nuan ngagai tiap iku kami Tuhan. Jesus terima kasih. Lawa ke tiap iku kami amat ngasai ke pengidup. Pengidup ia tu udah disemaya ke nuan. Ba John sepuluh sepuluh B nya Tuhan, nama kebuah Jesus datai, Iya deka meri pengidup, pengidup ti meruan, pengidup ti belimpah-limpah. Tuhan terima kasih. Kami meri puji, basa semina ngagai Nuan siku aja. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami enda besampi. Amen. Aram kitai ngambi seretai. Sepemanjai pengidup aku Pemanah nuan bisi enggau aku Enggau semua sebut aku Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan. Ku rindu nuan Nuan ngiring ku nengah api Taja petang Nuan tetap semak enggau ku Nuan meh apai ku Nuan meh pangan ku Idup dalam pemanah Nuan Tuhan Ku idup Ku idup dalam pemanah Nuan Tuhan Kita pada sepemanjai penghidup kita ya. Sepemanjai penghidup aku Pemanah Nuan bisi enggau aku Enggau semua sebut aku Amen. Ku belagu ke pemanah Nuan. Kita pada sepemanjai penghidup kita ya. Aram semua kita berdiri lebuh kita belagu tu baru. Belagu kita enggau ati kita. Lalu enggau tu awak ke kita ngejuak ke piring pemeri kita ngagai Tuhan. Piring ti dijuak ke kita. Haleluya. Bisi enggau aku Enggau semua sebut amin Ku belagu ke pemanah Nuan Tuhan Kita pada pemanah Amen. Tau meri nyuak ke offering kita. Pemanah penghidup seruran kau aku Pemanah penghidup seruran kau aku Aku nyerah ke penghidupku semua yang akan Pemanah penghidup seruran pemanah Tuhan Pemanah penghidup seruran kau aku Pemanah Pemanah penghidup seruran kau aku Aku nyerah ke penghidupku semua yang akan Pemanah kau penghidup seruran kau aku Kita pada sepemanjai penghidup kita Sepemanjai penghidup Aku. Pemanah nuan bisi enggau Engkau semua sebut kita ya. Come on. Engkau semua sebut aku Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan Ku belagu ke pemanah nuan Tuhan Yes, Lord. Sepemanjai penghidup aku Pemanah nuan bisi Yes, Lord. Engkau semua Tuhan Semua sebut aku Ku belagu Engkau semua Engkau semua sebut aku Belagu ke pemanah. Sepemanjai pengidup kami Tuhan. Sepemanjai pengidup kami, kami ngenyuk ngagai Nuan. Oh muji ngemesai ke nama Nuan. Sepemanjai pengidup kami Tuhan Jesus enggau seput kami. Kami ngeninggi, kami mengagungkan nama Nuan Jesus. Laban Nuan siku aja ti patut diketinggi. Laban Nuan siku aja ti patut dimuliaka. Nuan Tuhan nadai banding, nadai bandingan iya, Nuan nadai tandingan iya Tuhan Jesus. Nuan mah Alfa enggau Omega. Indah jaku Nuan nyebut ngagai Moses lebuh Moses nanya, Sapa Nuan? Jaku Nuan madah, Aku mah Aku. Aku mah aku. Iya ti pun enggau pengujung. Jesus endang amat nuan nadai bandingan iya. Nuan nadai tandingan iya. Nadai leka jaku tulih madahka pasal nuan laban nuan ari atas semua iya. Kami meri puji, meri basa ngagai nuan siku aja. Berekat piring pemeri tu Tuhan, berekat belimpah kena ngelekai ngemesai ke perintah nuan Apai. Berekat tiap iku bala kami. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Amen. Wow, Tuhan kitai badas. Padah ngurus piak Tuhan kitai badas. Amin. Lalu piak okay, bala anak kitai udah nganti-nganti. Okay, ngasuh bala anak kitai datai ke mua kitu, kitai deka besampi ke tiap iku bala anak kitai. Okay, sebedau sida yang datai ke derempu ngagai uh, ngagai uh, Children Church sida ya. Amen. Children Church. Okay. Amen. Datai kita bala semua bala anak. Haleluya. Amen. Amen. Datai ke mua kita, datai bala anak ke, ke tusun kita sida ya. Amen. Haleluya. Hmm. Okay, Pastor Oliver kita sampai ke sida ya. Okay. Okay, aram kita sama ngangkat ke jari kita, kita sampaikan semua bala anak kita. Haleluya. Allah Ta'ala Apai kami di surga, kami meri puji basa mulia ngagai nuan siku aja. Lebih ke Tuhan baka ke pagi tu Tuhan, kami nyerah ke semua bala anak-anak kami begereja Christ Baptist tu Tuhan ngagai jari nuan. Awak ke sida nyadi ke anak ke diberkat. Oh haleluya dalam, dalam semua utai ti ke, ke, kegunaan sida ya Tuhan, pelajaran sida ya lebih gi ba children church Tuhan. Awak ke semua nya Tuhan, nuan ti meri sida penemu dalam Tuhan lebuh maya sida ti belajar Tuhan. Berkat ke sida ya Tuhan, awak ke nama benih ti dah ditanam ba sida ya Tuhan, awak ke terus berakar, berurat, berbuah, baik ke sida nyadi ke Tuhan ambassador ba luar din Tuhan. Berkat ke apai indai sida ya Tuhan Jesus, lalu berkat ke cikgu sida ti ngajar mega apai. Terima kasih Tuhan, semua tu kami nyerah, kami minta gejeri Nuan, di dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Semua kami kita nyebut, Amen. Bye-bye. Wow, ina lebuh maya kita worship tadi, lalu dah nya Pastor Philip besampi. Okay. Semua uh, preparation aku okay, uh, diubah. Lalu uh, anak okay, kerkirum ngagai bala anak pagi tu okay, uh, diubah. Okay. Lalu pagi tu aku ngemai kita Iya, macha leka jaku ti disebut aku tadi, iya nya ba bup Rom, udah nya kitai macha nyangka bala anak sedia ke ba Matthew 22 ayat satu iya ayat satu ngagai 14. Tang ba bup Rom, okay, leka jaku dia madah, tang rasuk ka Tuhan Jesus lalu anang berunding ke jalai ngemuaska pengingin dosa. Matthew. Ba Matthew 22 ayat 1 ngagai 14. Okey, ba Matthew kita muka nya, kita deka macha nya begulai. Okay, bala anak bis dah udah ready. Okay, kita deka macha nya begulai. Ba bup Matthew, Injil Matthew 22 ayat 1 ngagai 14. Okay, leka jaku ti di sampi ke datai ngagai Pastor Philip tadi. Okay, leka jaku munyi tu. Ayat 1. Okay. Jesus lalu bejaku. Baru ngena jaku sempama ngagai mayuh. Ngagai orang mayuh. Ku iya, nama jaku ngagai orang mayuh? Perintah serega tu tau dibandingka enggau siku raja ke nyediaka gawai tikah ke anak lelaki iya. Pereti leka jaku nya, perintah serega tau dibanding. Dibandingka enggau siku raja ke nyediaka gawai tikah ke anak lelaki iya. Ayat ketiga. Okey, ayat tiga. Iya ngasuh bala orang gaji iya ngangauka Ngangauka orang ke udah diambi ngabang datai ngagai gawai tikah nya. Tang sida enggai datai. Peratika leka jaku nya, ayat ketiga. Tang sida enggai nama? Enggai datai. Iya lalu ngasuh bala orang gaji iya ti bukai, ku iya, Padah Ngagai orang ke diambi ngabang, Dinga kita! Aku udah nyedia nyediaka pengerami makai besai. Jelu sapi aku enggau anak sapi aku ti gemu udah disayat, lalu semua utai udah disediaka magang. Datai meh kitai ngagai gawai tikah. Perati leka jaku nya, datai meh. Reti jaku nya iya ngangau. Seruan. God is calling. Ya. Datai meh ngagai gawai tikah. Ayat ke berapa? Ayat kelima. Tang sida enda tentu ibuh ke tesau nya. Garis nya kita bedau garis. Enda tentu ibuh. Ya. Sida iya enda tentu ibuh ke tesau nya lalu mupuk ngagai endur bukai. Perati leka jaku nya, mupuk ngagai endur bukai. Reti nya ngereja utai bukai. Utai bukai ti nyadika prioriti sida iya. Sida iya enda enda ngenuluka Tuhan Jesus. Ya, tikah tu. Okey, sida iya utai bukai ti dikenulu. Ba ayat ke berapa dia tu? Ayat 6. Lalu sida ti bukai nangkap bala orang gaji raja nya beduan lalu munuh sida. Aha. Okey, enggi kedua iya ukai semina. Ya, ukai semina enda ibuh enggai datai iya ke ngagai uh, ngagai gawe tikah tang sekeda bisi nangkap. Ya, nangkap sapa? Orang gaji raja. Sapa nya? Reti nya orang ke suruhan Tuhan, orang ke ngereja pengawa Tuhan. Ya. Orang ti ngereja pengawa. Ayat ke berapa? Ayat ke tujuh. Raja nya lalu ringat. Aram kita macha nya begulai. Satu, dua, tiga. Raja nya lalu ringat. Iya ngirum ke bala soldadu iya, munuh bala pemunuh nya, lalu nunu negeri sida. Udah nya, iya bejaku ngagai bala ulun iya, Gawai tikah udah sedia, tang orang ke udah diambi ngabang enda tau datai. Nya alai bejalai kita ngagai jalai raya, lalu ambi ngabang gawai tikah tu semua orang ti ditemu kita. Ya, you go to highway, byway, call everyone. Ya, kangau ke semua orang. Ke tisi jalai, tisau jalai, okay, kangau ke magang. Orang nya ninga Tuhan nerima iya, datai ngagai gawai tikah iya. Si perati leka jaku nya, ayat ke sepuluh. Bala ulun iya lalu mansang ngagai semua jalai raya, lalu ngempuru ke semua orang ke ditemu sida, orang ke manah enggau orang ke jai. Nya alai, Balai tikah nya nyau penuh laban bala pengabang. Puji nama Tuhan nyau penuh. Okay. Enda milih ke manah enggau ke jai. Ya Tuhan ngampun sida iya. Okay. Lalu sida iya ngenatai ke diri empu. Iya ninga. Okay. Nya reti jaku nya ninga kangau nya. Ya sida iya ninga kangau nya lalu ngenatai ke diri empu. Ayat ke berapa diatu? Ha? 12. 11. Tang lebuh raja tama deka meda bala pengabang, iya tepeda ke siku lelaki ke enda ngena pekayan tikah. Iya lalu bejaku ngagai orang nya, Unggal, baka ni ku nuan tama kitu enda ngena pekayan tikah? Orang nya lalu nadai nemu jalai bejaku. Unggal, baka ni ke nuan ulih masuk kitu enggau orang gawai tikah enda ngena baju? Tadi ke jaku kitai pemula iya tadi, ke pemulaan iya tadi, iya nya rasuk ke Jesus. Betul? Rasuk ke sapa? Rasuk ke Jesus. Ya. Ayat ke-13. Udah nya raja lalu bejaku ngagai bala ulun iya, Berekas kaki jari iya lalu buai iya ke luar ngagai endur ti petang, alai orang deka nyabak sereta begerit ngeli. Laban mayuh dikangau, tang mimit aja ke dipilih. Mayuh orang dikangau, tang mimit aja ke dipilih. Nu pulai ngagai nu ingat ngagai bakih siku tu tadi. Bakih tu siku tu tadi enggau orang gawai ninga iya ke ngau ninga ninga okey bisi mega kumpulan ti baka tu dinga dinga manah-manah bisi mega kumpulan tiga iti kumpulan tu okey aku negu iya ke dudi enggau disebut okey legi aku ka negu iya ke ngau enggai ninga ke nombor dua bisi mega Iya ke fanatik agi nyu munuh orang ti ngangau nya. Lalu ketiga tu, bakih tu ninga kangau. Sebut leka jaku ninga kangau. Iya ninga kangau tang iya what is it? Tang iya enda nama? Ngerasuk ke baju dikena gawai tikah. Iya enda nama tadi? Ngerasuk ke baju gawai tikah. Sebedau nya, sebedau ke nerang ke nya aku macha siti da ayat. Okey, aku macha siti da ayat. Um, Ba Galatia 3, 26 ngagai 27. Okey, Galatia, bedau aku nerang ke nya tadi, aku baca siti da. Ba Galatia 3, 26, 27. Leka jaku dia madah, laban Tuhan Jesus semua, laban laban dalam Jesus Kristus semua kita nyadi anak Allah Taala ulih pengarap, semua kita ke udah dibaptisa dalam Kristus udah ngerasuk ke sapa? Udah ngerasuk ke Jesus. Perati leka jaku nya. Semua kita tu udah dibaptisa, diatu kitai udah ngerasuk ke Jesus Kristus. Bacha kitai keterubah tadi, rasuk ke Jesus. Nyadika baju kitai. Amin. Pulai ngagai ke penudi bacha kitai tadi. Bakih tu ninga kangau enggau orang gawai tikah, iya ninga kangau enggau orang gawai tikah tang nadai baju. Tang enda besedia. Nama-nama baju tadi? Satu, dua, tiga. Nama baju tadi? Okey, ba Galatia tadi. Okey, dibaptisa enggau ngerasuk ke Jesus. Okey, ngerasuk ke Jesus. Lalu nya ti nyadika baju kitai. Kitai enda ulih ngemanahka diri, ya kitai datai ngagai Apai ulih pengasih Iya, by His grace. Amin. Ulih nama tadi? Ulih pengasih Iya. Kitai datai ngagai Tuhan ulih pengasih Iya. Kitai enda ulih datai ngagai Tuhan ulih nyebut, Oh aku tu kudus. Eh aku tu orang manah. Ya. Eh aku ya kudus agi ari orang. Ya bisi orang nyebut, aku tu kudus agi ari orang. Ya, aku tu manah agi ari orang. Ya, bisi kala ninga munyi nya? Kala kan? Ya. Ya. Tang dinga leka jaku Tuhan madah. Semina Jesus aja ti membolehkan kitai, ti ulih ngasuh kitai datai ngagai hadirat Tuhan. Amin. Amin. Nah, pulai ngagai puyan ngau bakih tu tadi. Anang baka bakih siku tu. Iya amat ninga kangau. Iya amat nemu Tuhan Jesus datai kedua kali. Iya dek bisi respon. Iya bisi respon. Okay, iya tama ngagai gawai tikah. Tang Tuhan ngelala semua orang. Sebut lagi jaku ngelala. Sebut lagi ngelala. Ngelala Sapa bedus, sapa kambin. Enda ya? Iya ngelala sapa isi, sapa empa. Nemu bida dua iti tu? Iya ngelala sapa bedus, sapa kambin. Iya ngelala Orang ti enggi iya udah ngaku iya enggau mulut arap dalam ati, Jesus nya amat Anak Allah Taala, lalu iya mega ngelala orang ti nyebut Haleluya, Haleluya, tang keluar agi Halelupa. Enda ingatka sapa Tuhan, enda nemu sapa Tuhan. Ya, mulut iya muji, ati iya jauh. Mulut iya muji, ati iya jauh. Tuhan madah, awakka kitai mulut kitai muji, ati kitai mega muji iya. Amin. Mulut kitai ngaku, ati kitai arap. Jesus nya amat Anak Allah Taala, pengarap kitai enda L E B Nama nya? Lebu. Pengarap kitai enda lebu. Nya leka jaku Tuhan. Amin. So anang baka orang ke penudi nya tadi. Sida nya respon. Ya, ya respon. Tang Tuhan ngelala. Nama penyadi iya dah? Lebuh ba gawai tikah, Tuhan ngelala nama penyadi iya. Nama bakih nya enda sebaka enggau orang. Orang udah bisi baju manah-manah, bakih nya enda selipa kini aku enda nemu. Okay, tu mina tambah iya aja tu au. Okay. Tang bakih nya ukai ngena bakih ukai ngena baju tikah gawai tikah. Nama utai dibacha kitai tadi? Nama penyadi iya? Kaki iya diikat, jari iya diikat, baka orang ke ngikat babi nya dah. Udah nya kini aging nikau iya. Ni aging. Kini kini tikau ko keluar kian iya. Amat enda? Nama penyadi iya din? Begerit ngeli, begulai enggau orang ti pedis. Begulai enggau orang ba endur ti pedis. Ya, ba endur ti pedis. Menyadi Now, pulai ngagai pun, enda nemu nama kebuah aku ngepun ke ari nya tadi. Tang pulai ngagai pun, leka jaku Tuhan madah, Iya ngangau ke semua orang. Amen. Leka jaku message chukup clear. Ya, tadi indah lebuh pasal besampi, Tuhan ngangau ke semua orang. Bisi orang ninga? Tang kumpulan keterubah ninga kangau, kedua mega ninga kangau, ketiga nya ti udah disebut ku tadi. Semua sida nya ninga kangau. Tang keterubah kumpulan keterubah ninga kangau tu terkumbai aku temil. Padang urang sepiak temil. Ya. Ya temil, ya ninga tang enda ninga. Nemu tu ku aku? Ya ninga tang enda ninga. Nama kebuah? Kebuah iya prioritas iya. Nama jaku prioritas? Betul, keutamaan. Nama arti keutamaan dah? Utai ti dikedulu ku orang nya. Ya. Ya dikenulu ke iya. Ya ti difokus iya. Iya ti nemu satu nilai pengidup iya enda sebaka. Bakih tu nilai pengidup iya nitihka nilai dunia. Status dunia, kehendak dunia iya ti nyadika idola iya, ti nyadika nama nya? Idol ti nyadika orang ti dikenulu kia. Okay? Bakih tu no time for Jesus. Nadai masa mela Jesus. Nadai basa, nadai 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 masa pengidup yang ngi Tuhan. Eh, nadai ngachau mah aku kami tu orang Kristian mah. Au kita aja mah baka nya dah. Nadai nya ngachau. Kala ninga jaku nya? Ha. Enda ibuh ke Tuhan. Ya, enda ibuh ke Tuhan. Enda ingat ke sapa Tuhan. Indah lebuh iya ngereja pengawa iya. Pengawa iya, Tuhan-Tuhan mah, aku-aku mah. Ya, Tuhan-Tuhan mah. Reti nya, reti jaku nya, bakih tu nadai penangi mimit. Sebut leka jaku nadai penangi mimit. Lebuh iya nadai penangi mimit, indah nyebut nama Jesus ba orang mayuh, bakih tu malu. Malu besampi ba mua orang mayuh. Ya. Bakih tu baka tu malu. Hei, enti kitai malu ke Tuhan, enti Tuhan malu ke kitai dah, nama nyadi dah? Ha? Amat enda? Ya. Kan? Nama tadi? Oh, betul ba? Susah. Amat susah amat nya dah. ya, enti Tuhan malu ke kitai nama nyadi? Susah. Nadai tempat din kan? Ya. Ngi bakih tu tadi ingat leka jaku Tuhan madah. Iya ngereja utai bukai nya prioriti iya. Ukai Tuhan. Orang madah datai, datai, datai ngagai Tuhan, datai ngagai gawai tikah. Eh nadai hari kami tu ah. Ha, nadai kita aja makin ka. Ha ha. You see? Kedua dua, Ke nemu dua, nama ti deh nyadi ke nemu dua. Dahsyat agi orang orang nemu dua tu. Pengawa sida nya munuh orang ti madah ke pasal gawai tikah. Nembiak Raja Allah Taala. Munuh orang nya. Ukai enggai orang grup kedua tu, munuh, ngelaban. Kala ninga rumah gerija ditunu, pastor dibunuh, nembiak Allah Taala dibunuh kala ninga nya? Diri ke jadi sapa kala ninga cherita nya? Ya. Diatu tu utai ti benung nyadi. Okey, benung nyadi. Tang Iya anang amat, orang baka nya endang ukai semina nyangkal nya indah orang ti ngemai berita manah dibunuh sida iya. Orang ti ngemai ngangau ke gawai tikah dibunuh ke sida iya. So nama utai ke dipeda kitai ba tiga iti gamal ti diberi Allah Taala tu. Ti bejaku ke gambar perintah serega. Ti bejaku ke pasal gawai tikah ti besai. Tuhan ngangau. Tuhan ngangau. Tang kempulan ke penudi enal tersebut dia. Ingat leka jaku Tuhan, depeda aku nama utai tu depeda aku. Tu iya nya revival. Nama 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 ti nyadi? Tuhan madah, enti orang ti udah dipilih nya enggai datai, enti orang nya udah ngekangau ke semua orang ti ba tengah jalai dini endur. Indu sundal kangau ke. Ya, asal sida betubat nemu Tuhan kan? Amat enda? Ya, sapa enda orang ke ba tisi jalai, orang ke ba pub, orang ke ba nama? Kangau! Nya jaku Tuhan ya. Highway, byway ku ba English dia. Ya. Kangau! Orang ti respon nya, wow, cukup balat manah. Perati nama kebuah aku nyebut revival tadi. Peratika ka jaku tersebut dia. Nul nya penuh. Nah ya, betul atau kena? Nul nya penuh. Reti leka jaku nya. Respon orang lebuh dikangau. Orang mayuh, orang banyak. Ya. Lebuh sida dikangau, sida iya datai. Beriun-duyun. Nu aku nyau tingatka kunsi aku tauka preaching aku berapa minggu tu. Okay, tu iya nya musim ti baru. Sebutka jaku musim ti baru. Musim ti baru tu tu mah musim revival nyadi, musim kitai ngetau. Amen. Amen. Nah, lebuh kitai ngetau tu dinga manah-manah menyadi dalam Tuhan. Dinga manah-manah anang tekenyit mayuh amat orang respon, orang betobat. Kitai ngelala orang nya orang ke pemabuk datai ngagai Tuhan, orang ke bemanang datai ngagai Tuhan nama enda. Orang lemambang datai ngagai Tuhan. Amen. Yes. Datai ngagai Tuhan. Lalu betobat. Tu leka jaku Tuhan. Amen. So nama pengawa kitai? Ingat minggu siti nya kemari kitai ba baris kenam, nama ba baris kenam nya? Nama pengawa kitai? Be bergerak kan ba minggu siti nya kemari kan? Kitai bergerak, ngerak ingat sepuluh iku indu bungas? Ya, kitai begerak. Kitai tu ti ngerak mayuh orang. Ngasuh orang datai ngagai Tuhan. Ngasuh orang datai ngagai Tuhan. Tang dinga, anang tekenyit. Anang tekenyit. Even sampi nuan ti biasa-biasa. Sampi biasa nya iya ti diurapi oleh Tuhan, nya ti muka ati orang. Amin. Amin. Nya ti muka ati bakih nuan. Nya ti muka ati apai indai nuan, aki ini nuan, kaban belayan nuan. Amin. Yes. Lalu nya ti muka ati ti kih diatu nyadi ati ti lumpak. Bisi orang ninga aku? Amen. Bisi orang ninga? Halu padah ngurus piak nya ninga. Okey, inga lagi nuan nyadi ke pengerak. Ya, kita nyadi ke nama? Kita nyadi ke nama? Pengerak. Ngerak atau ke gerah, nyadi ke pengerah. Ya, mengerahkan. Tauka ngangau, nyadi ke pengangau. Padah enggau sepiak, nuan nyadi ke pengangau. Nuan nyadi ke pengerah. Nuan nyadi ke pengerak. Ya, berapa P nya tadi? Tiga. Satu P nama? Kedua? Ketiga? Tulis tau. Okey. Ya, tiga P. Kita ngelama tu belajar tiga N, tiga S, diatu tiga P. P satu nama? P dua? P tiga? Haleluya. Nya iya nya pengawa kitai ba perintah Allah Taala. So sampi kitai ya sampi kitai iya nya ba musim ti baru tu. Ba musim ti baru tu kitai ngasaika Tuhan nyata enggau kitai. Ba musim baru tu, nya alai lebuh maya kitai bejalai hari minggu tu ila. Okey, dalam runding aku ba pejalai tu, ya, deep in my heart, ba ati aku, I'm convinced. Okey. Ba pejalai tu baka demalam, okay, pejalai tu ukai semina bejalai laban Krismas. Tang kitai pechaya dalam pejalai tu kitai mengistihalkan mengistihalkan Jesus Raja. Amin. Kitai mengistihalkan Jesus Raja ari atas semua raja. Jesus Raja Damai. Perati leka jaku dia, Raja Damai. Ti deka ngemai orang bedamai enggau Apai. Iya ti bedosa, iya ti nama-nama enda pengawa orang ba dunya tu, ngemai orang bedamai ngagai Apai. Lalu datai ngagai gawai Apai, gawai Anak Iya, Jesus Kristus iya ti pemadu besai. Amin. Bisa deh ninga aku? Yes. Now, lebuh kita ngereja nya, menyadi dalam Tuhan, aku deka macha kita laka iku ti penudi ya. Ba John. Okay. Nama padah padah um, John dia. Okay, nama padah John. Ba John 3, 28 ngagai 30. John nyebut munyi tu. Kita empu nyadika saksi aku lebuh aku nyebut, Aku ukai Kristus, ku John. Aku ukai Kristus, tang aku udah diasuh datai dulu ari iya. Ayat ke 29, Lelaki ke ditikah nya orang ke bempu bini. Lelaki ke ditikah nya orang ke nama? Sapa nama iya? Jesus. Amin. Pangan lelaki ke ditikah ke bediri semak iya lalu ninga iya. Gaga gaga ati ninga munyi nyawa iya, nya kebuah ati aku pemadu gaga. Iya enda tau enda nyadi besai, tang aku nyadi mit. Sapa tadi? Iya enda tau enda nyadi besai tang aku nyadi mit. Sapa ti ke disebut Paul, uh, John dia? Jesus. Jesus enda tau enda besai, kitai tu mesti kati spell mit? M-I-T. Reti nya pengidup ti lama nadai nu kurang sekurang, nadai senarai. Lalu diatu pengidup ti baru ti kena beri Tuhan datai ngagai kitai. Pengidup ti besemara ti deka datai ngagai gawai tikah Tuhan. Amen. Aram kitai bediri. Wow, puji nama Tuhan. Lebuh kitai bediri tu, simpul jaku aku ingat leka jaku rasuak ke Jesus. Awakka kitai mega ngerasuak ke Jesus. Ulih diri empu kitai enda ulih datai ngagai Tuhan. Kitai nguna kitai nguna Jesus. Rasuk ke Jesus. Awak ke tu iya nya mus Christmas nu ka datai. Okay, Christmas ka datai sehari tu dua hari bulan kan? Ya. Tiga hari bulan. 25 nya enda nyau semak. Sehari tu tiga hari bulan. Udah nya sampai aku awak ke musim tu. Ya, awak ke musim tu. Kita nerima pemeri ari Tuhan ti pemadu besai. Lalu nengah nuan mega, nengah nuan, Tuhan ngena pengidup nuan meri gifts, pemeri ti pemadu besai mega ngagai bakih nuan ti bedau nemu iya. Ti bedau nemu Tuhan. Amin. Lalu awakka lebuh bakih nuan nemu Tuhan, Iya dirasukka enggau satu tadi dibaptisa udah nya dirasukka enggau Tuhan Jesus. Baptisa bejaku pasal iya ninggalka pengidup ti lama, iya mutus nitihka Jesus. Lalu diatu iya ngerasukka Jesus. Lalu iya mega nyadika sebahagian ari kitai enggau ba gawai tikah ti dikangauka Tuhan nya. Tuhan ngangau. Ba musim tu Tuhan ngangau. Ba jaku pemandang bab tiga nya ba madah enti kitai muka pintu ati kitai. Lebuh iya ngangau, mengkang nekung pintu ati kitai. Lebuh kitai muka pintu ati kitai. Tuhan nya deka begulai enggau kitai. Leka jaku terang iya dia, iya mak sejalai enggau kitai. Reti nya, iya enggau kitai belama. Jesus terima kasih. Terima kasih ke leka jaku ajar nuan pagi tu Tuhan. Lalu sampi aku awak ke tiap iku bala kami Tuhan. Amat-amat ninga kangau nuan nya. Respon ngagai kangau nuan nya Tuhan. Lalu nyebut tu kami Tuhan. Tu pengidup aku Tuhan Jesus. Aku datai ngelalu ngenatai ke empu ngagai nuan Tuhan. Awak ke aku ngenulu ke nuan nyadi ke Tuhan aku. Awak ke nama-nama utai ke tempuh aku ke aku mega merening ngagai nuan. Laban nuan mah pun semua. Apai terima kasih. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Jesus. Berkat. Berkat. Tiap iku anak nuan Tuhan. Ku datai, aku Semua yang Tuhanku sambut tubuh semenang kau begitu. Ku datang menyerah semua yang semua Tuhanku sambut semenang kau begitu. Pujiku diriku Kau roh Tuhan Terima aku dari anak Tuhan Ku desak hari dosa begini Batunya. Lalu dalam ati kita kita nyebut Tuhan aku ka ketiga P nya ba pengidup aku. Aku ka nyadi ke pengerak. Aku deka nyadi ke pengangau. Aku deka nyadi ke penesau Tuhan. Lalu lalu awakka pengidup aku Tuhan. Dini dini ba nul ku ke kerja, ba ni ba nul aku ke besekula. Ba dini dini alai awakka nuan ngena pengidup aku ngena chara ti udah diberi ulih nuan. Bayak nya kereja ti manah ngena chara ngangau. Bayak nya ngena leka jaku ngena chara ti ngangau. Bayak nya nama-nama pengawa ti dikereja kitai. Tuhan ngena kitai 3P nya. Awakka kitai nyadika pengerak, awakka kitai nyadika pengangau, awakka nyadika pendesau. Enti nya ati kita begulai enggau aku, ati aku mengkang ingin deka 3P nya. Kita nirika jari, kitai besampi begulai. Haleluya. Tuhan nuan meda ati anak nuan. Nuan ati meda ati anak nuan Tuhan Jesus. Awakka ati kami Tuhan Bayak nya enggau mulut kami nyebut, bayak ga ke enggau jari kami ti ngereja pengawa, ngereja pengawa ti badas, nya ti negu ngelawa pengidup orang, Tuhan. Kena tiap iku anak Nuan. Oh, ngereja 3P nya Tuhan Jesus. Oh, pengerak, pengangau, penesau nya Tuhan. Lalu awak ke Roh Kudus Nuan mengurapi tiap iku anak Nuan ke ditu, Tuhan. Lalu utai ti badas terus nyata nyadi. Tu pengidup kami, Apai. Tu pengidup kami kena kami Tuhan nyadi nyadi orang ti dikena ulih nuan. Terima kasih Jesus. Dalam nama Jesus. Amen. Amen. Eka penudi andal aku ka nyebut. Ngagai kita ti ka rededicate pengidup kita ngagai Tuhan. Ka nyerah ke pengidup kita ti baru ngagai Tuhan. Laban ka kita ka nyemetak ke diri empu Tuhan. Enti kita enda nemu diri empu, okay, uh, udah nyemetak diri empu, ngerasuk ke ngena baju nya tadi, baptisa enggau baju Jesus, ya, laban kitai deka nyebut 100% ulih datai ngagai gawai tikah ti besai nya. Amin. Kitai enggai ditulak. Kitai enggai ditulak, tang kita mega nemu pengidup diri empu. Ba maya tu, ba ba saat tu. Uji kitai mejamka mata kitai awak ke nadai siku meda. Okey, ngagai sapa ka redicate pengidup diri empu, ka nyerahka pengidup diri empu, uji diri ke jari. Yes, bisi tu aya. Haleluya. Amin. Amen. Okey, nitihka aku besampi ngagai kita ti niri ke jari au. Okey. Tuhan Jesus, Aku muka pintu ati aku, lalu aku ngasuh Nuan tama ngagai pengidup aku diatu. Ampun semua penyalah aku iya ti udah digaga tubuh aku tu, apai indai. Aki ini, aku muai abis, aku muai lengis semua pengidup ti lama nya Tuhan. Lalu bepun ari diatu, aku nerima Nuan. Aku ngaku Nuan nyadika Tuhan enggau Tuan pengidup aku. Pegai jari aku, ajal pengidup aku. Ari diatu datai ke belama iya, datai ke aku begulai enggau Nuan. Ba gawai tikah ti pemadu besai. Dalam nama Jesus, Tuhan enggau pengelepas kami, kami udah besampi. Amen. Amen. Ku berikan hatiku dan jiwaku Semuanya bagimu di dalam hidupku Di setiap waktu Nyatakan Ku berikan hatiku Ku berikan hatiku Dan jiwaku Semuanya bagimu Di dalam hidup Di. setiap Di setiap waktu Nyatakanlah Nyatakan Kami berikan hati Ku berikan hatiku Dan jiwa kami Tuhan Semuanya bagimu Di dalam hidupku Di setiap waktu Nyatakan jalan Come on, Smithy. Lord, I give you my heart I give you my soul I give for you alone Every breath that I take Yes, Lord Every moment I wait Yes, Lord Lord, I give you your way Lord, Lord, I give you my heart I give you my soul I live for you alone. Every breath that I take, every moment I wait, Lord, I, yes, Lord, Lord, I give you, Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I wait. Lord, have your Sekarang kita menang. Lord, I give. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment, every moment I'm awake. Lord, ku berikan, ku berikan hatiku dan jiwaku semuanya untuk Kau Tuhan. Semuanya bagimu Di dalam hidupku semuanya Tuhan. setiap waktu Nyatakan jalan. Nyatakan jalan. Nyatakan jalan. Nyatakan jalanmu Haleluya. Bagi semua kemuliaan yang Raja kita. Haleluya. Ya Tuhan, nang amat Tuhan, Nuan semakin besar, kami semakin baru Tuhan. Laban Nuan layak menerima semua ya Tuhan. Oh haleluya, terima kasih ke firman Tuhannya tadi Tuhan. Awak kebeniahnya ditanam dalam penghidup kami terus berakar, berurat, berbuah dalam penghidup kami Tuhan. Awak ke kami Tuhan nemu kangau ti oh nyata dalam penghidup kami Tuhan. Awak ke kami terus nyadi terang ngau garam ngau penampak Nuan bak luarin Tuhan. Oh terima kasih Tuhan ke pemanah Nuan. Oh haleluya Nuan raja atas semuanya. Puji ke nama Nuan, mulia ke nama Nuan. Ina Tuhan kami nyerah ke pemulai kami rindu tu Tuhan, kami nyerah ke jari Nuan. Awak kena mereka ke semua bala raban kami Tuhan. Ya Tuhan, nang amat oh lebuh maya kami ingat ke Christmas, kami ingat ke Nuan Tuhan. Oh tiada ba dunia tu mai pengagang ngau sukacita. Oh ngagai setiap ikut kami. Lebuh maya kami mulai ke diri Tuhan. Sepanjang minggu, setiap hari, setiap saat Tuhan, kami dekat berita ke berita manah Nuan. Ngagai setiap ikut. iku orang Tuhan, ngagai setiap jiwa ti aus akan Nuan, ngagai setiap orang yang memerlukan Nuan Tuhan dalam pengidup sida iya Tuhan. Berekatka semua bala raban kami pulai dalam pemaik enggau pengasih Allah Taala, sida nerima berekat ti datai ari Nuan, lalu sukacita Tuhan begulai enggau sida iya. Tu dipinta kami di dalam nama Nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Semua kita nyebut Amen. Sebedau kita ngemulaika diri dulu, um, seninjak ku nama ti dah di nama nya di sampai ke uh, pastor tadi kangau. Jadi uh, aku ingat uh, bapa hari tu tadi ya uh, aku ingat ke siku orang ti selalu ngangkat ke aku ngangkat ke kami dari Pastor Andy lebuh maya kami dari first datai ngagai gereja Christ Baptist Church. Nyadi lebuh maya uh, kami aku ingat ia bekerja keras oh ba nyadi siku pastor ba gereja Christ Baptist Church nyadi siku pemela indah aku ingat lebuh maya ya tadi preaching mai pasal kangau ya Kitai beterima kasih ngagai Tuhan laban kitai bisi senior pastor kitai ya ti amat amat uh, uh, nama nya benda bangsa kitai Iban diberkati. Nyadi ngau tu mega kitai ka belagu happy birthday ngagai iya. Ya birthday iya 29 hari bulan. Okey. Ka kita belagu sama. Haleluya. Happy birthday. Kami nadai kia pastor tapi special ngagai nuan pastor. Kita ngangau ke pastor Graham datang ke mua. Ngangau ke semua bala ketuai kita kita akan bersapi ke pastor. Happy birthday to you. Sekali baru. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Pastor. Happy birthday to you. Rancagi, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Pastor. Happy birthday to you. Tetap Pastor Philip. Haleluya. Aram kita diri ke jari kita sampai ke pastor. Terima kasih Tuhan nuan dah ngangau ke pastor jadi pemela. Yes, dah bayan kam. yes, haleluya. Haleluya. Aram kita besampi mulai. Kami terima kasih laban Tuhan dan meri siku orang ti nyadi ke penesau, ti nyadi ke pengangau, ti nyadi ke pemadah ba gereja kami ngau ba menua ngau bangsa. Lalu ingat meh pastor kami, Pastor Graman. Lalu kami ngingat ke nuan Tuhan ti udah nambah ke umur ya panjai lagi. Oh dikena ya mela, dikena ya madah, dikena ya bertesau, dikena ya berkongsi ke pemanas Tuhan ngau orang bukai. Kami bersampi Tuhan, terima kasih nuan meri ya pengerai. Oh nuan meri ya pengeriang. Oh nuan ngurapi ya hari mulia siti ngagai mulia siti. Lalu ia tepedak ke timpai ti jauh ngagai bangsa ngau menua. Lalu nyak dengkah nuan dalam hati ya nyak dikunsi ke ngau semua kami. Lalu kami keninga maka sama ngau ya nyadi tiam ya nyadi raban ya. Maka oh Tuhan raban bala raja ti berjalai dengan tisi jalai, jalai besai, madah ke orang bukai. Oh pasal pemanah Tuhan, pasal oh, kawin tikah anak domba. Terima kasih pagi tu. Oh Tuhan memberkat ya. Ngau berkat ti berlimpah-limpah. Oh terima kasih ya Tuhan. Puji ke nama Tuhan. Ruang bilik ya. Oh bini ya. Oh dekat jadi keberkat ti besar ngagai ya ngagai orang bukai mega. Terima kasih ya. Ya menjadi tiang penjuru, tiang tengah. Kena niri degi ke menua tu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Pelayanan yang remai, pelayanan yang majak besar. Lalu mayu tempat tu dekat penuh dengan orang te dengan lala nuan. Orang te nak kala ninga je ke nuan dekat datai beraban bala mayu. Oh ninga berita pasal pengawak nuan. Terima kasih Tuhan. Kami mengurapi ya. Kami memberkati ya. Kami mengutus ya untuk pekerjaan Tuhan di luar biasa. Dalam nama Jesus kita semua sudah bersampi. Semua nyebut. Amin. Okay, terima kasih Pastor. Jadi uh, awak ke, sebelah kita yang mulai ke diri kita tapi ngejari dengan Pastor wish ya happy birthday. Okay, Tuhan mereka semua bertemu baru kita minggu tiga datai. Tuhan berkat. Tapi cari dengan pangan diri mereka ya.